Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 24 Novanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Premye Depite Gouverner Labank Santral in dir ki demann pour deviz etranze i kontinyelman ogmante pour vin plis ki sa ki rantre dan pei. Sa in sorti pandan konferans lapres ki Labank Santral in fer bomaten. Ozordi, tou manm Lasanble Nasyonal in vot an faver bidze pour Lazans Proteksyon Sosyal, me pour lezot antite, selman bann manm LDS ki'n vote. Lasosyasyon bann Ansenyan Franse isi Sesel, ASEF, in selebre travay sa bann ansenyan ozordi alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan Franse. Touzour dan nouvel tanto, zofisye Minister Lasante dan lavil pour sansibiliz dimoun lo lenportans pour pran byen zot bann latizann parey antibiotik pour evite ki bann mikrob i devlop rezistans. 11 letablisman touristik lo La Digue in partisip dan en sesyon lo servis kliyan ki'n organize par Departman Tourizm dan kad progranm Lospitalite Lafyerte Sesel. Aprezan, nou swiv bann nouvel an detay. Demann pour deviz etranze i kontinyelman ogmante pour vin plis ki sa ki rantre dan pei. Se Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comettant, ki'n dir sa pandan konferans lapres ki Labank Santral in fer bomaten. Msye Comettant i dir ki sa logmantasyon dan demann pour deviz etranze pandan sa letan i enn ki normal, akoz i pe annan plis lenportasyon pour koensid avek bann festivite lafen lannen. I dir ki toudmenm i annan lezot fakter parey logmantasyon dan pri lo marse enternasyonal ki pe kontribye pour fer demann dan deviz etranze monte. Pour mwan Novanm ziska prezan, lenformasyon ki nou annan i montre ki nivo demann pour deviz i pli o ki lakantite ki'n ganny esanze lo marse. An vi ki sa sitiasyon, pei pa'n retenir forex, me plito pour mwan Novanm, nou vwar ki 4.4 milyon dolar in basically in sorti dan lekonomi Sesel. Sa nou pe koz pour mwan Novanm. An teori, se si any demann pour forex, for example, shopping online, i vedir la ou pe shop online, ou pe demann forex. So, i ganny konsidere konman parey en nenport demann pour forex. E lenportans dan ka, nou bezwen pran kont pour dir nou annan en to lesanz ki fleksib. Sa vedir tou kou sa, lakantite demann ek lakantite ki pe antre, i bezwen balanse. E si demann i mont plis ki reset ki ganny antre, then nou pou war nou dan en sitiasyon kot roupi pou vin pli fay, e ler roupi pli fay, nou konnen ki arive ler roupi depresye. So, pour sa pwen, si nou get statistics la, nou, dapre nou prozeksyon, nou ekspekte pour dir kapab annan en demann ki pou ogmante, i pa zis akoz shopping online, enn bann rezon prensipal se akoz aktivite ekonomik pe repran, e dan konteks Sesel, ler aktivite ekonomik i repran, nou konnen nou bezwen, nou depan bokou lenportasyon, e kwa ki nou servi pour enporte, se nou bezwen servi deviz etranze. So, anmezir lekonomi i rekipere, demann pour deviz pou kontinyen ogmante. Ki enportan se reset osi, pei anmezir demann pour deviz i ogmante, reset osi bezwen kontinyen antre pour fer ki an zeneral, nou vwar nou to lesanz i reste stab, sa vedir roupi, valer roupi i reste stab. E sa ki pour nou i pli enportan. Pour le moman nou vwar i ase balanse. So, kanmenm, nou ekspekte logmantasyon pour demann, nou ekspekte osi pour dir reset i kapab sort of aziste pour fer ki sitiasyon i kontinyen reste stab. Dan kour term, tourizm pou reste sa sekter pli enportan pour lekonomi Sesel. Msye Comettant i dir ki sa i akoz ler zot in konsider diversifikasyon lekonomi pour pei pa depann zis lo tourizm, zot vwar ki i pa en keksoz ki kapab ariv sitan vit pour plizyer rezon. Nou bezwen pran kont pour dir sekter tourizm in pran en ta letan pour etabli son lekor kot i ete, i annan en ta lenvestisman ki'n ganny ariv ladan. Mon kapab dir nou annan en pe leksperyans dan sekter tourizm. Mon pa war li en keksoz ki lizour o lannmen nou pou vwar pour dir en lot sekter pou take over tourism. Mon krwar tourism pou reste en sekter pli enportan pour en pe letan, me selman i pa vedir ki nou pa sipoze pe regete ki mannyer nou kapab diversifye lekonomi an promot afekte bann lezot sekter ki kapab fer li vin enportan. Me selman, mon krwar dan short term, even i kapab en pe dan medium term, mon krwar sekter tourizm pou reste enportan dan lekonomi Sesel. Akoz apre osi, i annan bann defi ki vin avek, menm dan sekter tourizm, deza la pour le moman, i annan bann difikilte pour ganny dimoun pour anploye. Me prezan pour al dan en lot sekter finansye, par egzanp, mon pa war nou annan sa expertise, nou pou bezwen expatriate coming pour ed nou. So, i en challenge ki en bon balancing act ki bezwen fer. Mon krwar sekter tourizm dan kourt term i pou reste sekter pli enportan pour lekonomi Sesel. Bann progranm pour met Seselwa, sirtou zenn, dan lanplwa pe fer sikse. Sa i deklarasyon Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, pandan sesyon Lasanble Nasyonal ki ti pe demann kestyon lo bidze sa minister pour lannen prosenn, ki plis ki 44.7 milyon roupi pour Departman Lanplwa e plis ki 45.9 milyon roupi pour Zafer Sosyal. 21 manm LDS prezan in vot an faver sa bidze e sa 10 manm US pa'n vote. Sa trwa progranm ki nou annan kot Departman Lanplwa, which are Skills Development Program, ki pran bann zanfan 15 an a 17 an. Pour sa lannen ziska la, nou'n plas 213 bann zenn dan plasman. Zot fer plizyer kantite skills workshops. I annan ki up to 6 weeks, i annan ki up to 12 weeks. E normally, sa bann zanfan, i bann zanfan ki'n petet drop out of school, oubyen zot pa'n ganny en post-secondary institution. So, la straight away, nou konn zot, akoz detay pou'n sorti kot Minister Ledikasyon, nou pou ankadre zot. Sa progranm i en sikse, ek bidze ki nou'n gannyen, nou'n fer sir pour dir nou'n servi li byen, pour fer sir sa bann zanfan i ganny en bon plasman. E course i varye from tourism, from mechanic, hairdressing. It's a long list of things ki nou vwar nou bann zenn i le training ladan. So sa i enn, i en sikse, e la nou ganny sa larzan, si nou ganny sa larzan ankor, nou kontinyen avek sa progranm. My First Job, i osi, i pour bann zenn ki'n fini zot post-secondary. So sa i en lot nou progranm ki very successful. E sa nou annan nou, nou call zot bann graduates, so nou annan nou up to October, 762 zenn ki'n ganny plase dan sa progranm, e sa i en sikse, akoz nou pa ganny difikilte ek sa bann zenn ki'n sorti dan post-secondary, dan en PC parey nou dir, oubyen university, nou plas zot fasilman. E zot very proactive. Then we have what we call the reskilling program. E sa i mars vreman byen. So, an montan 17 an ziska laz, there's no limit, ziska ler sa dimoun i ankor still bezwen training, 30 an, 40 an, 50 an, si i vin join sa progranm, nou met bann reskilling programs ki an plas e ki nou pe ofer, e ziska la nou ankor pe ofer, i annan bann nouvo progranm ki pe vini right through until December. E sa pour bann dimoun ki kekfwa i le reskill. So they are unemployed probably. Zot le antre, kekfwa zot pe ganny difikilte pour zot ganny en louvraz akoz zot napa sa skills, oubyen zot napa sa qualification, me zot ganny sans pour zot reskill zot lekor konpletman, pour donn zot en sans antre dan en domenn travay. Sa trwa progranm i en sikse, e nou pou kontinyen avek sa bidze ki nou'n gannyen pour nou target. E nou targeted candidates oubyen partisipan, nou toultan pe pas advert lo televizyon, lo nou Facebook page, lo nou website, kot zot kapab apply. E nou fer outreach programs as well, kot nou konnen sa bann zenn i la, e apre nou fer en graduation service pour zot osi kapab ganny zot sertifika. En bidze ki'n ganny laprouvasyon tou manm Lasanble Nasyonal prezan i bidze pour Lazans Proteksyon Sosyal, ki enkli son bann benefis e progranm ki'n aprouve. Sa i 28 vot pour, 0 kont e 0 abstansyon. Bidze sa lazans li menm i 27 milyon 487 mil roupi. Me pour son bann benefis e progranm ki'n aprouve, bidze i 1 bilyon 202 milyon 876 mil roupi. Minis ki responsab pour servis sosyal in fer remarke ki larzan pour byennet sosyal in ariv anviron 61 milyon roupi, ki en logmantasyon anviron 21 milyon roupi konpare avek bidze sa lannen. Gouvernman in resaman ogmant bann pwa ek mezir pour lasistans welfare, e dan sa bidze ki pe ganny prezante zot pou remarke en logmantasyon dan alokasyon bidze pour welfare. Sa i sorti anviron 40 milyon roupi pour al anviron 61 milyon roupi. Gouvernman i rekonnet e pe prevwar ki avek lenflasyon e bann fakter eksteryer ki pou annan plis fanmir pou nesesit lasistans welfare. Lasistans tanporer ki gouvernman ti met an plas boner an Zilyet 2022 pou kontinyen anba bidze ASP apartir Avril 2023. Parey ti pe deza ganny fer, lasistans tanporer pou kontinyen anba benefis retret, benefis envalidite e benefis dezabilite. Tandis ki pour bidze recurrent pour lannen 2023, sa bidze i anviron 27.48 milyon roupi, e sa i plizoumwen ekivalan ek bidze 2022. Lazans i osi antisipe devlop en nouvo progranm ki pou permet bann laplikasyon ki ganny soumet pou ganny travay lo la dan en dele letan pli kourt posib. Permet en koneksyon direk avek bann diferan departman ek minister ki pou fasilit prosedir bann laplikasyon. Sa pou osi anmenn modernizasyon dan loperasyon lazans e redwir dan en fason konsiderableman bann prosedir manual. Lazans i ekspekte ki en tel modernizasyon i ed amelyor son servis. Dan sa bidze i osi enkorpor en progranm sansibilizasyon konsernan servis lazans. Sa pe ganny fer avek bi ankouraz popilasyon pour akse bann diferan led e servis dan zot dispozisyon. Komisyoner Komisyon Antikoripsyon, Me De Silva, i dir sa komisyon ti'n devret demann set fwa plis ki sa bidze ki'n gannyen, en total 53 milyon 263 mil roupi. In demann bann manm Lasanble Nasyonal pour annan pasyans. I azoute ki komisyon pe delivre avek lasistans partner lokal konman etranze e pou kontinyen bezwen lasistans enternasyonal ziska ki Sesel i annan bann profesyonnel dan plizyer kad. Spesyalis dan krim finansyel ek ekonomik, forensic accounting, analis finansyel, resers legal, prosekiter dan kad blansisaz larzan ek koripsyon. E sa i en gro problenm nasyonal. Digital forensics, gouvernman Britanik pe train trwa nou bann travayer pour lemoman. Cybercrime, compliance, lasezisman byen malaki. Alor, mon pe fer en lapel avek gouvernman, Minister Lanplwa, Minister Ledikasyon, Lakademi Lapolis ek Liniversite Sesel. Dan kad legal, nou pou bezwen reviz Lalwa Antikoripsyon, Kod Penal, AML CFT, Whistleblower Act, Unexplained Wealth Act, avek Witness Protection Act. Sa enn dernyen, mon krwar mon fer sa lapel tou le lannen depi 2017, mon pe dir. Staffing i kontinyelman en gran problenm. Lannen pase, zis pour donn zot en legzanp, nou ti annan 34 staff lafen Desanm. Ladan, i annan 12 envestigater. Pour en larestasyon an Novanm 2021, nou ti annan lasistans 36 zofisye lapolis, wit spesyalis etranze, set spesyalis sekirite, an tou en tim 51 staff an deor pour siport nou 12 zofisye. An plis ki sa, an Mars sa lannen, nou ti ganny lasistans nou bann partner lokal pour asiste dan en nouvo fason travay, Evidential Review Team. Sa ti Internal Audit Division dan Minister Finans, SRC, FSA, FIU, Labank Santral ek FCIU. Nou annan trwa lokasyon pour nou travay. Nou Command Centre, nou Unit Konplent, apre nou travay operasyonnel. Nou pe ganny lasistans ek nou bann partner enternasyonal, Linyon Eropeen avek detrwa son bann manm, Laswis, Foreign Commonwealth and Development Office, FCDO UK, National Crime Agency UK, Commonwealth Secretariat, Lanmerik i enkli zot Departman Lazistis, Homeland Security avek FBI. Lostrali, Australian Federal Police, New Zealand avek Singapore. Nou konmans travay pour retourn bann byen malaki, par egzanp, shares lavaler 4 milyon dolar, 5 milyon roupi ki nou'n sezi konsernan en breach nou lalwa, e nou osi pe kontinyen lenvestigasyon lo en ka kot sa sonm pe monte e in ariv 120 milyon dolar. Lo lapar ACCS, mon demann zot pasyans ek lankourazman pour tou nou bann zenn profesyonnel Seselwa ki travay avek nou, ki pe fer zot mye dan en travay ki byen konpleks e ki pa fasil. Bann manm LDS in osi aprouv bidze pour Departman Lapes e Departman Lekonomi Ble, ki en sonm 110 milyon 343 mil roupi. Sa levennman anyel kanpanny 14 zour sansibilizasyon i konmanse demen e son tenm sa lannen i Ini pour en lafen avek vyolans kont fanmir e bann fiy. Minis ki responsab pour lafanmir, Marie-Céline Zialor, in fer rapel ki nenport form vyolans i pa akseptab. Minis Zialor in koz lo nesesite pour ini e met zefor ansanm pour promouvwar lape e larmoni dan nou pei e osi senm lanmour, tolerans e konprenezon. Bann ansenyan Franse in ganny onore ozordi, sa atraver en selebrasyon kot Sant Konferans Enternasyonal pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Ansenyan Franse. Se Komisyon Nasyonal Lafrankofoni ek Lasosyasyon bann Ansenyan Franse Seselwa, ASEF, ki'n organiz sa selebrasyon ki ti fer kot Sant Konferans. Sa ti osi lokazyon pour apresye talan Franse serten bann pli zenn etidyan ki ti bann etidyan Lakres sorti dan kat lekol primer lo Mahé, Praslin ek La Digue. Je m'appelle Poédie, j'ai 5 ans. Je viens de l'école de Baie Sainte-Anne. Je m'appelle Malia Fauchette, j'habite à Bellevue, La Digue. Sa bann zanfan i annan apenn 5 an e deza zot pe pronons zot bann premye mo Franse. I annan plizyer mwan deza depi ki sa bann tifi e garson sorti Lakres, Baie Sainte-Anne Praslin, La Digue, La Retraite e Bel Ombre lo Mahé pe dekouver lalang Molière atraver zot bann ansenyan. Menm si pa touzour fasil pour aprann Franse, sa langaz i enn ki pasyonan, parey sa de zenn ansenyan i konfirmen. Pour moi, c'est l'opportunité, à travers des activités ludiques, d'enseigner et d'encourager, de donner l'envie aux élèves d'apprendre le français. En tant qu'enseignant, on doit essayer de trouver des moyens, des ressources pour encourager les apprenants à développer cette passion et l'intérêt à apprendre le français. Lalang Franse ki dezormen pe ansennyen depi nivo lakres, i reste enportan konman enn nou bann langaz nasyonal, anmenmtan ki i ede pour anrisi nou vokabiler toulezour. Être un enseignant de français aujourd'hui, c'est pas seulement enseigner la langue, la conjugaison, la grammaire, l'expression orale, l'expression écrite, mais c'est surtout construire l'avenir de l'enfant, de notre apprenant. Sa lannen, tenm sa lazournen bann ansenyan Franse i Ansenyan Franse, kreater lavenir. Isi, Lasosyasyon bann Ansenyan Franse, ASEF, ki pa'n aktiv pour en kantite lannen, ti retourn an aksyon lannen pase. Nous, les enseignants de français, nous avons besoin de nous souder les coudes pour devenir des vrais créateurs d'avenir, comme dit le thème de 2022. Enseignants de français, créateurs d'avenir. Ce thème nous parle beaucoup. Il apporte un message d'espoir et de solidarité pour tous ceux et celles qui jouent un rôle clé dans l'encadrement de nos jeunes. Nous souhaitons voir d'ici quelques années une transformation remarquable dans l'approche de nos apprenants envers le français à travers le pays. On aimerait ressentir que nos efforts ont abouti. Osi, kot sa seremoni, bann ansenyan Franse ki konsidere konman bann dwayen, sirtou bann ki'n enplike dan formasyon ansenyan, parey Madanm Marie-Reine Hoareau e Msye Claude Collin, ti osi ganny rekonpanse, Parmi plizyer lezot kategori ansenyan Franse, enkli plizyer ki'n fini pran zot retret. De Belo, qui va nous interpréter Encore de l'amour. ASEF ti osi profit sa lokazyon pour lans son nouvo logo ki'n fer par artis lokal Nigel Henriette. Pour dernyen zour lasemenn mondyal pour sansibilizasyon lo bann latizann ki touy mikrob parey antibiotik, Minister Lasante in anmenn en kanpanny dan lavil Victoria pour sansibiliz e edik dimoun lo bann meyer pratik pour ede konbat rezistans kont sa bann aktivite. Sa aktivite ti deroul anba tenm Ansanm Anpes Rezistans kont Latizann ki Touy Mikrob. Minister i satisfe avek partisipasyon dimoun dan sa aktivite. Bann travayer lasante ti'n stasyonnen dan diferan landrwa dan lavil. Dan lari Bazar, obor Temouji e kot Premier Building. Wi, vreman enportan ki ou fini ou kours antibiotik letan dokter i donn ou. Dimoun i byen enterese avek sa ki nou pe esey dir zot, nou pe share bann lenformasyon lo antimicrobial resistance. Zot pe vwar zot menm bann dimoun ki pe pase pour dir en pe zot bann labitid, zot bann habits avek mannyer zot servi antibiotik, i pa li, i konnen nou pe edik zot, e zot pe realize, OK, mon pa devret pe pran antibiotik over the counter kot farmasi. Lo sa bann leaflet ki zot pou kapab al avek dan lakour, dimoun i ganny plis lenformasyon lo kwa rezistans kont latizann ki touy mikrob e lakoz pour sa arive. Plizyer fwa si ou parey ou ganny antibiotik ou pe pran, si ou pa fini bwar, me mwan mon'n deza fer sa. Mon'n deza pran, ki mon'n fini, mon'n byen, ki mon'n aret pran. Prezan i pe dir mwan i annan bann rezistans ki kapab donn ou, i danzere menm pour lekor, ki ou pa pe fini servi sa bann keksoz. I annan diferan fason ki en dimoun i vin rezistan avek antibiotik. Sa bann antimikrobyal, i sipoze pour touy sa bann mikrob pour nou kapab recover en pti pe pli vit, me nou war pour dir sa i pa pe arive, e bann pasyan i vin pli rezistan, nou war pour dir sa akoz zot pe, menm si zot in ganny en kours antibiotik pour 7 zour, zot pa pe fini, once zot santi zot pli byen apre 3 zour, zot arete, ouswa si en manm fanmir dan lakour ti reste li en pe antibiotik, i osi war en pti latou ki menm pa neseser, i partaz avek son fanmir, e sa i ede pour kree rezistans. Ler dimoun i rezistan avek antibiotik, i annan lezot konplikasyon ki swiv. Ki fer li pli difisil pour nou tret sa pasyan, OK? Savedir dimoun i ganny admit lopital pour pli lontan, zot spend longer lo ward, i pli difisil pour nou tret zot, lenfeksyon i kapab devlope e vin pli konplike pour trete, e nou vwar ki nou bezwen servi bann lezot laliny antibiotik ki pli for e ki pli ser osi pour tret sa bann dimoun, i vin difisil. I annan pasyan osi tou ki konsernen ki ler zot al lopital pour bann pti minor injuries or maladi, zot pe ganny preskri avek antibiotik. Ki travay ki Minister pe fer lo sa kote? So, sa kanpanny ki nou pe fer is part of sa louvraz pour esey sansibiliz tou dimoun. I pa zis pasyan, i dokter parey ou dir, i farmasis, i nou tou bann stakeholder, i bezwen, i annan zot rol pour zot zwe ladan, OK? So, i annan tou en training ki nou'n konmanse dan Minister pour edik dokter, nurse, tou dimoun, bann prescribers, of course, bann dokter, pour edik zot pour dir ou pa kapab zis konmans antibiotik pour bann minor, parey ou pe dir, bann minor issues. Si en keksoz ki en viral infection, parey en pti latou, en pti lerim, sa i pa bezwen antibiotik sa, nou tou nou konn sa. Me petet nou bezwen ranforsi sa training, ranforsi pour dokter konpran, pour zot pa kapab zis prescribe antibiotics. I bezwen responsible prescribing ki nou bezwen fer. Sa kanpanny pe ganny sipor Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, ki son reprezantan, Dokter Olia Gunnoye, i dir ki problenm rezistan kont antibiotik ki Sesel i annan, i form parti en pli gro problenm mondyal ki touy de milye dimoun sak lannen. WHO has supported because it's a global body and a lot of deaths have been recorded due to antimicrobial resistance. So it's something that WHO intends to keep on supporting and, of course, to reduce mortality and to reduce the burden of infections in humans. Lasemenn Mondyal Sansibilizasyon lo Antimikrobyal i selebre toulezan ant le 18 ek le 24 Novanm. Nou satisfe avek mannyer nou semenn in deroule. Nou'n ganny sansibiliz en pe nou bann profesyonnel dan lasante, dan lagrikiltir, kot plant, zannimo. Dimoun pe osi ganny ankouraze pour annan e mentenir bon lizyenn ek sanitasyon konman en lot mezir efikas pour konbat lenfeksyon. Me Jean i annan en mesaz pour dimoun ki pa'n zwenn zot anvil ozordi. Servi zot bann antimikrobyal, sirtou parey antibiotik ki dokter i preskri, servi li byen e konplet zot bann course. E pa bezwen al aste ouswa met presyon lo bann farmasi prive pour vann zot antibiotik, menm si zot pa bezwen. Toultan pran konsey en travayer lasante ouswa en dokter pour zot ganny zot preskripsyon si i neseser. Lopital Sesel in ganny plizyer materyo, enkli en laptop, pen drive e ballpen, parmi lezot keksoz. Melvin Jones Fellows Lions Club in fer sa donasyon ozordi kot Lopital Sesel. Se Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki ti aksepte sa donasyon lo lapar Minister Lasante. Sa klib i souvandfwa fer bann donasyon avek bann lorganizasyon ki ed dimoun ki dan bezwen. Responsab progranm pour lasante zanfan, Michel Fred, in eksplike ki sa donasyon pou ede dan servis lasante zanfan, espesyalman avek koleksyon lenformasyon. Sa donasyon pou en gran led pour Child Health Services. Mon ti war ki napa keksoz ki progranm i bezwen. E sa bann keksoz ki'n donnen, bann laptop, bann stationeries, i pou ede pour Child Health Services dan kominote. E mon bann ners osi pou byen servi sa bann keksoz. Zot deza annan, selman i manke kekfwa. Avek sa bann keksoz ki nou gannyen ozordi, i ava ed zot plis pour deliver pli quality health services. E Gouverner Lions Club International, ki ansarz tou klib ki baze Kenya, Letiopi e Sesel, i zisteman dan pei lo enn son bann vizit ofisyel. I ti kot sa prezantasyon donasyon bomaten, ki ti son premye aktivite ki in fer pandan son vizit. Msye Shezan Luhar pou vizit tou le trwa Lions Club ki annan isi Sesel. Sa trwa klib i annan plis ki 70 manm an tou. Msye Luhar in dir ki Lions Club pou kontinyen donn sipor Sesel, sirtou Minister Lasante. I have come with over 700 pairs of glasses for children as well as for adults, which I will hand over to the Lions of Seychelles. And whenever they are doing any eye camps, these glasses will be distributed to those who require at no cost. We are also looking at some collaboration efforts between the Lions of Seychelles and the Lions of Kenya. We have a full-fledged Lions Sight First Eye Hospital in Nairobi, and we have just discussed with the CEO of this hospital how we can work together, how Seychelles can send some of the doctors to Nairobi and we can support them with their training programs. It's a matter of doing a joint partnership, and that is what we are looking forward to in supporting Seychelles as much as possible. Nou al lo en lot size aprezan. 11 letablisman touristik lo La Digue in partisip dan en sesyon lo servis kliyan. Se Departman Tourizm ki'n organiz sa sesyon anba progranm Lospitalite Lafyerte Sesel. Sa sesyon ki'n fer dan sant kominoter La Passe, i annan pour bi sansibiliz bann letablisman touristik lo ki mannyer pour donn viziter en bon servis pandan ki zot lo vakans Sesel. Good afternoon, Pure Lodge, Nadia, could I assist? Fason koze, lekspresyon figir e lafason ki ou prezant ou lekor i parmi bann premye keksoz ki en viziter i vwar letan ki i lo vakans isi. Sa i form par servis ki kliyan i gannyen pour ankouraz zot vin vakans Sesel e promouvwar Sesel avek zot bann zanmi. Alor, i enportan ki sa servis ki kliyan i gannyen i enn ki o nivo, ki anmenn sa laspe amikal e profesyonnel. Zisteman, Departman Tourizm ti fer en sesyon avek serten letablisman lo La Digue pour sansibiliz zot pour kontinyen donn en bon servis. Parey i annan en senaryo, which is a common scenario in the island, kot nou ganny problenm delo koupe. So how are we gonna handle that complaint? En kliyan i vini, fristre, i konmans shower, delo in koupe. How do you handle that? Ki nou fer? Taking into account keksoz ki nou diskite boner, ki mannyer nou handle sa sitiasyon? Anybody? Nou apologize ek sa kliyan, premye keksoz, apologize osi, you know, son fason ki ou apologize. Akoz delo koupe i en fristrasyon deza. Akoz ou ti kapab pe debout dan shower, sa delo i koupe. Ou pa fini bennyen. So, ou menm ou pou, as a customer service, i annan fason ki ou apologize. De partisipan, Angélie Pascal e Delcha Kanaya, i dir ki bann sesyon parey i enportan pour zot travay. Keksoz ki pe montre nou la right now, i mon war li pe, i en bon keksoz pour mwan, e osi pour mwan montre kot mon bann koleg osi kot travay. Ki mannyer ou war sa sesyon pou ed ou dan ou louvraz? Sesel, La Digue i en landrwa ki bokou partou kot ou pou ale, sirtou lotel ek bann landrwa gouvernman. Fason zot koz ek dimoun, ek kliyan osi, zot pa pe koz byen. Mon war osi pou ede, akoz i mannyer nou, nou le dimoun koz ek nou, nou sipoze osi pe koz parey ek lezot kliyan. E pour ou menm, akoz i bon e enportan pour donn sa bon servis kliyan? E akoz premyerman, kliyan i ki fer nou ganny nou lapey, and pour nou kontinyen ganny kliyan isi dan La Digue, akoz La Digue i en pti zil pti, nou depan lo bokou kliyan, akoz si nou kontinyen pa montre kliyan bon servis, kliyan pa pou zanmen tourn isi ankor. Mon war sesyon i vreman enteresan akoz vi ki pei ti'n fermen pandan tou sa letan, pandan pandemi, so biznes pe pick up la. So mon krwar dimoun ki dan biznes touris i bezwen sa bann etiquettes pour kapab donn sa bon servis, e pa zis dimoun ki dan lotel, i dimoun ki gid, skippers, boat boy, tou dimoun ki dan sa domenn li menm li i bezwen sa sesyon. So nou pa kapab donn en move servis, selman nou ekspekte kliyan kontinyen vini, or else nou pou napa en reveni. Lo son kote, fasilitater sa sesyon, Nadine Maillet, i dir ki i tre satisfe avek bann partisipan ki'n asiste sesyon. I annan bokou nou bann dimoun ki travay dan lendistri lotelri, zot konpran kisisa customer service. Me selman petet zot pa pe vreman konpran son lenportans. Ok? Mon'n remarke ki they have the required skills, they have the knowledge, me selman ki annan en nesesite to polish a little bit. The training was very interactive, en keksoz ki mon ti pe initially anvi ete, and I'm very pleased lo sa kote. Nou'n kapab, it's not only about me sharing the content, me ti osi gathering information, their views, zot leksperyans, e ki mannyer zot war customer service. So in all, very satisfied. Nou bezwen realize it's the customers who are paying our salary, okay? E we need to work for the betterment of the company. And how do we do that? Nou kapab annan pli zoli prodwi, nou kapab annan pli zoli lasanm, we can have one of the nicest menu, me selman si nou napa sa konponan servis, napa nanryen ki pou marse, ok? So pour mwan, mon very happy avek sa outcome ozordi. It could have been better, taking into account ki nou annan almost 125 tourism establishment. Tourism in fer sa training ki free of charge. E mon antisipe ki next time maybe nou a ganny bokou plis partisipasyon bann dimoun La Digue. Ti annan antou 11 letablisman touristik ki ti partisip dan sa sesyon. Direkter Devlopman Resours Imen dan lendistri kot Departman Tourizm, Diana Cat, i dir ki zot ti pe ekspekte plis letablisman pour asiste sa sesyon. Seksyon lospitalite kot Departman Tourizm in deside pour nou anmenn en sesyon lospitalite lo zil La Digue, akoz depi ler nou'n lans progranm an Zanvye, nou'n fer bokou sesyon lantrennman, me plito kot bann lorganizasyon ki relye avek lendistri tourizm ki'n vin anver nou pour nou organiz bann sesyon ki meet en pti pe zot bann pti defayans ki zot annan lo kote customer service. Me nou, nou santi petet nou devret expand sa servis. E vwala kot nou'n deside pour nou anmenn en sesyon lo zil La Digue pour nou tous en pti pe tou nou bann operators. Pour dir nou en pti pe dezapwente akoz nou'n lans lapel avek tou operater lo La Digue, pa zis letablisman, me bann restoran, bann tour guides, bann operater bato. So nou'n anvoy zot en email, me ozordi nou war nou annan sa pti group. Me toudmenm nou dezapwente, me selman nou kontan ki at least i annan en bann ki'n rann lapel. Pour termin sa sesyon, tou partisipan ti resevwar en sertifika partisipasyon ek en kado. Lakour Mazistra in formelman sarz en zonm 26 an sorti Grand Anse Mahé pour bles en lot dimoun. Sa zonm i enplike dan en lensidan ki ti ariv le 21 sa mwan Beolière. Dapre lapolis, i ti gravman bles en garson 22 an. Mazistra in larg sa akize lo serten kondisyon an atandan son zizman. Parmi sa bann kondisyon, i bezwen pey en lanmann 15 000 roupi, pa ganny kontak avek temwen oubyen konplenan e restriksyon mouvman ant 5 er apremidi e 6 er bomaten. E Kenny Stephen Gilbert, ki annan 29 an, sorti Marie-Jeanne Estate lo Praslin, in formelman ganny sarze devan Lakour Mazistra Praslin pour senk ka vol e trespas kriminel. Sa bann ka ti ganny raporte avek lapolis depi Zen ziska Oktob. Mazistra in enpoz plizyer kondisyon serye lo sa aprezan akize, ki enkli pey lamann. Vi ki pa'n reisi akord demann lakour pour son laliberte provizwar, sa akize in ganny rimann pour 14 zour an detansyon servis prizon. Lakour in etabli ki sa menm akize ki ti'n deza komet serten lofans an 2018 a 2019, lakour ti'n ordonnen ki i pey en lamann. I pa'n pey sa lamann pandan tou sa letan, alor mazistra in kondann li 4 mwan prizon Montagne Posée. I ekspekte repas ankor ankour le 7 Desanm pour son bann lezot ka. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC. Bonswar.